We need you. We need you, Lord. We need you, Lord. We need you, Lord. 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 Tok dah dari belakang. Yang belakang tu turunkan. Holy Spirit. Holy Spirit, you're welcome here. Holy Spirit, you're welcome here. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood your glory. God is worthy to be overcome. Lord, Lord. Holy Spirit, you are welcome for this. Hello, kita deka berengkah besampi. Malam tu kita fokus kita kita deka besampi ke menua kita baka ke ditemu kita pilihan raya dalam lagi indah hari 6 tu. Lalu ke semua kita ada malu au feel free kita lead besampi ke mua kita au. Dan dan lagi ti Tuhan dia menyapu ke kita sama-sama kita besampi au kita besampi eh, tang sebenarnya muka kita dalam sampi. Lalu sekali lagi bayak ke kita di rumah atau ke kita di tu kita besampi kita enjoy hadirat Tuhan sebedau kita besampi au. Kalau tu nyerah ke gempuru kita malam tu sampi kita. Allah Ta'ala Apai kami di surga Tuhan. Apai kami beri puji ngagai Nuan. Lalu kami ngangau ke Nuan Tuhan Jesus. Kami ngelalu ke penatai Nuan Tuhan. Ida kami ngelalu ke hadirat Nuan. Ngau kami gempuru baka malam tu Tuhan Jesus. Bukan semina datai tang bekerja lalu bekerja Tuhan. Baik dalam sampi kami, baiknya dalam puji kau sembah kami Tuhan. Kami percaya Tuhan, dua atau ketiga ikut Tuhan Jesus. Kami berdiri, kami bersampi Tuhan, gangau ke Tuhan. Tuhan dekat Tuhan Jesus nyawat kami. Lalu Tuhan dekat bekerja kau luar biasa. Di dalam buah malam tu Tuhan Jesus, lebuh kami bersampi ke menua kami nama-nama sampi kami Tuhan. Apai lebuh kami Tuhan tinggi ke sampi kami nya Tuhan gagai Tuhan. Tuhan Tuhan bekerja. Tahu kai boleh mengirim kami. Tahu dia kuasa Tuhan ti bekerja Tuhan. Apai terima kasih ya. Awak ke Tuhan nama Tuhan dikemuliakan, nama Tuhan dipuji, lalu nama Tuhan ditinggikan Tuhan dalam semua utai. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sampai. Amin. Holy Spirit, you're welcome here, welcome here. Ketika ku percaya mujizat Saat itu itu nyata bukan bukan karena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata di saat kami Tuhan, di saat ku tak berdaya, kuasamu yang sempurna, kuasamu yang sempurna Tuhan. Ketika ku percaya mujizat itu Bukan bukan karena kekuatan, namun rohmu ya Tuhan. Ketika ku berdoa saat itu Berdoa. Oh yes, hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Jesus. Amen, Jesus. Hallelujah. Malam tu kita ikap sampai ke pilihan raya umum ke-15 Bak Menua Malaysia. Dan sebenarnya aku akan baca keluaran bagi 18. Pemansut 18 ayat 21. Dalam Yakub bahasa Malaysia. Selain itu carilah dalam kalangan seluruh umat itu beberapa orang yang berkebolehan lagi takut kepada Allah. Orang yang boleh dipercayai dan amanah iaitu tidak dapat disuap. Lantiklah mereka menjadi pemimpin bagi 1,000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Kebacaan baru. Selain itu carilah dalam kalangan seluruh umat itu beberapa orang yang berkebolehan lagi takut kepada Allah. Orang yang boleh dipercayai dan amanah, iaitu tidak dapat disuap. Lantiklah mereka menjadi pemimpin. Haleluya. Kita bersampi giga orang ti nangi ke Allah Ta'ala. Orang ti ngasi ke Allah Ta'ala. Orang ti tau dikarap. Orang ke jujur. Orang ke lurus. Orang ke mana. Nya orang ti digiga Tuhan maka ke malam tu. Nya orang ti diperniang Tuhan maka ke malam tu. Jadi kita bersampi. Oh, lak ke orangnya diangkat ke. Lak ke orangnya dipilih jadi ketua. Lak ke orangnya dipilih jadi pemimpin. Orangnya dipilih megai menua ke bangsa kita. Laban Tuhan meda ati sida ti lurus. Ati sida ti ngasi. Ati sida ti berbahasa ke Allah Ta'ala. Ati sidanya diberkat Tuhan. Tuhan rindu berkat sida. Tuhan rindu angkat ke sida. Jadi orang tu megai menua ke bangsa kita. Yes, hallelujah. Jesus. Tuhan malam tu kami bersampi nyerah ke. Oh semua kini dia minta pilih. Oh jadi YB. Oh Tuhan bakal ke 20. Oh Jesus 19 hari bulan tu kami nentu ke pemutus siapa ke dipilih. Kami bersampi orang ke dipilihnya memiliki kriteria. Orang tenangi, orang terkasih, orang berbahasa, orang yang takut akan Tuhan. Orang temuan pengelani, orang temuan penemu, orang temuan pemintar. Orang terlurus hati ya Bapa Allah Ta'ala. Orang tidak tahu percaya, orang tidak pakai suap. Orang tidak nguliah ke diri, orang tukang curi, orang tukang ngerumpak. Ati ti tuchi, ati ti beresi nya ti giga Tuhan, Tuhan. Kami besampi malam tu, Tuhan nuan ngangkat, nuan milih, nuan meri penemu ngagai semua orang ti milih. Oh, semua rayat Malaysia ti milih ti ngundi. Haleluya. Kami ngenataika peneka Allah Taala nyadi di dunya tu baka di serega. Baka ke deka Tuhan, baka ke dipilih Tuhan, baka ti ditentuka Tuhan ba Pemansut 21 ayat oh 18 ayat 21 tu Tuhan. Yes God. Kami mensia nadai pengering enda ulih milih. Nya alai kami minta campur tangan Tuhan milih ke kami. Oh ngelalu ke peneka Tuhan nyadi ba menua kami Jesus. Kami ngalah ke semua kuasa pemetang. Kami ngalah ke semua kuasa antu. Kami ngalah ke semua kuasa-kuasa di udara. Kami ngalah ke semua kuasa ti nyekat orang ti manah tu nyadi ketuai kami. Dalam nama Jesus angkat ke sida iya. Oh, answer to power of God. Pengasih Allah Taala ngasuh utai nya nyadi amat. Janji Allah sekala enda kala bula. Sekelalu dikamat setiap jaku ti dipansut ke nuan, setiap pesan ti disebut nuan. Setiap peneka ati nuan Tuhan nya deka digenapi. Jalai kami besampi, kami giga orang ti kena kedeka Tuhan, dikerinduka Tuhan, bebasaka Tuhan, nangi ngasika Tuhan. Oh parti politik ti ngegai perintah, orang nya ti diangkatka nuan Tuhan. Yes Lord. Oh haleluya. Orang ti lurus. Orang ti bersih ati. Orang ti enda makai suap. Yes God, orang ti meda deka meda keadilan terjadi ba menua kami. Yes God. Jesus terima kasih. Yes, hallelujah. Oh, rabakasih lalala. Jesus. Ya kami besampi. Siapa menteri ti megai kabinet, siapa ti nyadi perdana menteri, ti melan perdana menteri. Oh, start ari diatu kami mai nya ngagai nuan Tuhan. Nuan ti pertama nuan beperkara. Oh nuan merencanakan segala-galanya. Yes Lord. Oh nuan ngai meda menua tu nuju pengerusak. Nya alai Tuhan kami besampi. Nuan nganjung orang nyadi pengibun menua kami. Nuan nginjung ketuai nyadi pengibun menua kami Tuhan. Yes, hallelujah. Oh yes Lord. Laban nuan ti milih ketuai. Nuan nentuka ketuai. Nuan milih bala nabi. Nuan milih bala raja. Oh, megai menua Israel. Nuan milih menua. Oh, ketuai milih megai menua kami Malaysia. Kami besampi jari Tuhan ti besai kuasa. Campur tangan. Yes, Karawakashi. Yes, God. Hallelujah. Yes, Karawakashi. Oh, hallelujah. Oh, yes, Karabakas. Jesus, Karabakas. Yes, hallelujah. Oh, Rabakas, hallelujah. Hallelujah, Rabalalala. Aram kita bebas muji nama Tuhan. Aram kita bebas kangau ke nama Allah Ta'ala. Aram kita bebas minta tolong ya. Aram kita bebas berseru ke namanya. Oh, hallelujah. Oh, Rabalalala. Malaysia untuk kemuliaan nama Tuhan. Menua Malaysia deka ngemesai ke nama Tuhan. Menua Malaysia deka nyulut, diangkat, dengkah ke banua ti manas Tuhan. Oh, utai ke dirusak, dicuri, oh diambil deka dipulai ke baru tujuh kali lipat ngagai menua kami Malaysia. Utai ke dicuri iblis, oh iya si pengaya pengeraja, oh sumber, oh utai ke dicuri iblis deka dipulai ke baru ngagai menua kami Malaysia. Yes Lord. Tuhan madah tujuh kali lipat deka dipulai lalu dinikmati semua rakyat. Nya ari ketuai ti nangi ngasi ke nuan. Yes Lord. Yes God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Yes God. Jesus. Kita mega besampi ka ba menua Lawas hari tu. Oh, saluran paip gas Petronas meletup lalu bisi orang mati. Lalu sebedau nya banjir bisi nyadi. Oh, kita enda nemu nama rencana Tuhan nyadi ba menua utara. Oh, ti nya kuasa Tuhan. Oh, ti nya peneka Tuhan. Bekerja nengah utai ti nyadi malapetaka. Oh Tuhan ngelindung nembiak iya. Tuhan ngembiung ngelindung anak iya. Jesus. Kami nyerahka menua Lawas Tuhan ngagai jari Nuan. Oh lindung ai nembiak Nuan dia. Oh Jesus semua malapetaka bencana alam. Oh ti nyadi Tuhan ukai pulai ke pemedis ukai pulai ke pengerusak taja iya pengerusak meda mata mensia tang Allah Taala bisi chara bekereja nengah menua nya. Yes God angkat ke menua nya. Angkat ke ketuai ari menua nya Tuhan. Jesus ketuai ti nyadi ke pengibun rayat menua nya. Yes Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Berkat menua nya. Berkat menua Lawas. Lindung Tuhan. Yes God. Lindung. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus tebus bangsaku, Genapi Tuhan firman-Mu atas negeriku. negeriku. Yesuslah Tuhan, Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, Layak ditinggikan, layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus bangsaku. Genapi Tuhan firman-Mu atas atas negeriku. negeriku. Hatiku rindu Melihat kemuliaan-Mu, hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta, negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia, demi kemuliaan-Mu Malaysia, bagi kemuliaan-Mu. Yesuslah Tuhan yang layak ditinggikan, Layak disembah oleh suku-suku bangsa. Dengan darahmu kau telah tebus bangsaku. Genapi Tuhan Firman-Mu atas negeriku. Hatiku rindu, Hatiku rindu melihat kemuliaan-Mu. Hatiku rindu melihat curahan kuasa-Mu di tanah tercinta. Nyatakan curahan kuasamu di tanah tercinta negara Malaysia. Ku berdoa Malaysia penuh kemuliaannya Tuhan. Malaysia dipenuhi dengan kemuliaan-Mu Bapa. Bagi kemuliaan. Ku berdoa Malaysia penuh kemuliaanmu Malaysia bagi kemuliaanmu Malaysia milikmu. Yes, Lord. deka besuka. Malaysia lagi mulia Tuhan. Semua mulut deka ngaku, semua patung deka besuka. Malaysia lagi mulia Tuhan. Semua mulut deka ngaku, Semua patung deka bersuka. Malaysia lagi mulia Tuhan. Semua mulut deka ngaku, semua patung deka bersuka. Malaysia lagi mulia Tuhan. Sadalabalabasi. Sadalabalabalabasi. Malaysia nanggi Tuhan Tuhan. Lagi Urabaraba sadalabalabasi. Oh haleluya. Oh Malaysia mulia Tuhan. Jesus. Oh rabasandalabalabasi. Oh rabasandalabalabasi. Jesus Tuhan Raja. Tuhan ba menua Malaysia. Rabasandalabalabasi. Sandalabalabalabalabasi. Jesus. Haleluya Tuhan. Jesus, terima kasih Tuhan. Nang amai Tuhan. Semua mulut deka ngaku. Semua patung deka besugang. Lu setiap utai ti hidup Tuhan Jesus buat dunia tu Tuhan. Dan gi Tuhan magang lalu deka bersujud nyembah Nuan siku aja Tuhan ti jadi keraja kami. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Malaysia endang gi Nuan Tuhan. Nuan udah ngagak menua Malaysia. Nuan udah nempak menua Malaysia Tuhan. Lalu menua Malaysia enyak nggi Nuan bagi kemuliaan Nuan Tuhan Jesus. Lalu dipandang ke ngena mulia Nuan apai. Tuhan kami terus bersampi malam tu Tuhan. Kami terus ngingat ke Tuhan Jesus. Oh Tuhan pengawal dekat jadi Tuhan Jesus. Bak Tuhan tidak lama Tuhan bak pilihan raya tu kami nyerah ke menua kami Malaysia cari Nuan Tuhan. Dalam semua utai Tuhan, oh tajak pun boleh dipedak atau kendak dipedak kami Tuhan Jesus. Apai kami percaya Tuhan dalam semua utai Tuhan semuanya nggi Tuhan magang Tuhan Jesus. Lalu Tuhan ti gagak semuanya Tuhan. Awak ke bak Kolosi 1 ayat 16 nyebut semua utai ti di surga engkau di dunia udah digagak oleh Kristus. Utai ti ulih dipeda engkau tidak ulih dipeda. Nemu ka utainya kerusi diraja, tau ke kuasa, tau ke perintah, tau ke pemerintah, semua utainya udah digagak oleh Kristus ke Kristus empu. Amin Tuhan, terima kasih ya Tuhan Jesus. Kami klaim Tuhan Jesus dalam semua utai ti jadi Tuhan Jesus. Apa yang kami percaya Tuhan Jesus, Tuhan ti dulu bekerja, Tuhan ti dulu Tuhan Jesus. Oh bergerak semua utainya Tuhan Jesus. Kita kami bersampi jaga ke Tuhan, oh pilihan raya Tuhan Jesus, oh bak menua kami Malaysia. Kami serah cari Tuhan apai. Tuhan, apa-apa pun Tuhan Jesus, kami percaya Tuhan Jesus dalam semua utai dapat perintah ti tubuh ke Tuhan Jesus. Oh ti dekat merintah Tuhan, kami percaya Tuhan Tuhan ti jadi kepala, lalu Tuhan ti jadi ke Tuhan bak menua kami Malaysia, tidak bak menua kami Sarawak Tuhan. Awak ke pengurus Tuhan, awak ke perintah Tuhan apai. Oh terus tegap, terus ditinggi ke Tuhan Jesus. Ini kami bersampi Tuhan Jesus. Oh jaga ke semua Tuhan Jesus. Oh perintah ti dekat di tubuh ke Tuhan. Kami bersampi siapa-siapa pun dipilih Tuhan Tuhan. Sampi kami Tuhan. Munyi ke bacaku Tuhan, bacaku dalam 28 ayat 2 nyebut Tuhan Jesus. Awak orang ti merintah ya Tuhan Jesus dipilih Tuhan. Orang ti nemu dalam, orang ti lani, orang ti pintal Tuhan, orang ti kasih ke Tuhan. Lebuh orang ti kasih ke Tuhan merintah Tuhan. Oh Tuhan ada penjarut dekat jadi. Ina Tuhan Jesus. Oh perintah ada bertukar bertukar. Tang kami percaya Tuhan je. Lebuh orang ti kasih ke Tuhan. Dipilih Tuhan megai menua kami Malaysia. Tuhan kami percaya Tuhan Jesus. Tuhan dekat kena penghidup daya. Nuan deka ngena Tuhan Jesus. Oh sida iku sida nyadi ke Tuhan. Oh berkat Nuan. Awak ke sida nyadi ke Tuhan saluran berkat Nuan Tuhan Jesus. Oh ngereja ke semua utai. Indah Tuhan Jesus ngembuan ati Tuhan Jesus. Oh deka mansang ke menua kami Malaysia. Indah rayat mega Tuhan Jesus. Kami besampi Tuhan. Awak ke peneka Nuan nyadi dalam semua utai Tuhan Jesus. Oh Tuhan kami besampi Tuhan indah Tuhan ba hari nya ti deka nyadi nya mega kami besampi setiap iku kami Tuhan Jesus sebagai nembiak Nuan sebagai umat Nuan Tuhan Jesus awak ke setiap iku kami ngambi tanggungjawab Tuhan Jesus ukai semina besampi aja tang kami ngambi tanggungjawab kami ba maya nya Tuhan kami nurun mega Tuhan kami menjalanka Tanggungjawab kami Tuhan Jesus sebagai Tuhan Jesus oh Tuhan pengundi Tuhan Jesus kena kami Tuhan mandang ke kami ibu mandang kami kiruh ke menua kami Malaysia Tuhan apai terima kasih Tuhan kami besampi malam tu Tuhan Jesus dalam semua utai indah Tuhan awak ke puju nuan tinggal indah menua Malaysia deka empu nuan indah Tuhan perintah menua Malaysia deka penuh berkat Deka nyadi tanah ti ami lebuh orang ti dipilih nuan begai menua kami Malaysia. Apai terima kasih Tuan kami besampi awak ke pemenang nuan enggau menua Malaysia indah pemendal nuan enggau menua Malaysia lalu nuan ti nyadi kepala lalu nuan ti nyadi ke raja kami Tuan Jesus dalam semua utai kami besampi Tuan. Nya meh Tuan Jesus, oh chara dikena kami Tuan iya nya nengah sampi. Kami pechaya Tuan nuan bekereja ukai ulih pengering kami tang ulih nuan ti bekereja laban kami nemu nuan meh sumber semua iya. Nuan meh sumber semua utai Tuan Jesus. Apai terima kasih Tuhan. Awakka nama nuan ditinggika lalu nama nuan dikemesaika. Indah Tuan ba malam tu Tuan Jesus. Indah belama-lama iya Nuan nyadi Raja kami. Belama-lama iya Nuan meh nyadi ke Tuhan kami ba menua kami Malaysia. Terpuji meh nama Nuan, kemesai meh nama Nuan laban Nuan endang tinggi ari semua iya. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Semua mulia endang enggi Nuan siku aja. Lalu menua Malaysia, Sarawak endang enggi Nuan siku aja. Terima kasih Apai, terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan ke pemanah Tu udah berkat ke pengidup kami sepanjai kami hidup ba dunya tu. Kami meri puji basa ngagai nama nuan. Kami beterima kasih laban nuan Tuhan ti idup. Nuan nadai pun lalu nadai pengujung. Apai kami besampi awak ka bala menyadi kami ti pulai maya ngundi tu nuan meri sida pengelikun ari menua jauh mega nuan nyaga ngelindung sida awak ka maya ngundi tu. Awak ke orang dipilih nuan nya ku ayu ti nangi ke nuan. Kami sampi awak semua sida ti natai kedi di rumah mega. Darah nuan nuchi sida iya pengelikun nuan enggau sida iya. Bai sida iya selamat enggau pulai lalu bai sida selamat enggau mansang. Kami besampi ke gerija kami setiap aktiviti gerija kami hari lima enggau hari minggu tu awak ke nuan berkat ke iya. Pia mega ngagai sida ti mai jaku nuan tauka jaku dalam nuan awakka nya nyadika enggau lalau pengidup kami. Sekali agi Tuhan kami besai terima kasih ka pemanah nuan. Kami muji nama nuan di dalam nya Yesus kami besampi. Amen. Allah Taala ke menua kami tu Tuhan kelebih agi Tuhan ngagai bala kami Tuhan bansa-bansa kami Tuhan ti pulai ngundi Tuhan nuh ngampunka kami Tuhan nuh ngampunka bansa kami Tuhan nuh ngampunka kami Tuhan ti mata kami kabur meda duit kabur meda utai ti ditawar ke diberi ngagai kami Allah Taala ampunka kami Tuhan ampunka kami Allah Taala oh Tuhan awakka bansa kami Tuhan Mata sida deka enchelak Tuhan meda pemendar Allah Taala. Oh ati sida deka tebuka Tuhan deka milih orang ke bendar, orang ke amat, orang ke ngasi ke nuan Allah Taala. Oh awak ke kami Tuhan bisi penemu dalam Allah Taala berunding ke panjai Allah Taala milih orang ti megai ti ngibun ti nyaga menua kami enggau ati ke lurus Allah Taala. Awak ke kami Tuhan enda baka oh Iban lama Allah Taala bansa ke lama Tuhan ti agi ngarap ke semua kuasa-kuasa pemetang Tuhan. Dalam nama Jesus Tuhan ti bisi kuasa pemetang dalam nama Tuhan Jesus Tuhan kami ditu besampi Allah Taala kami besampi kami nadai diikat kuasa pemetang agi Tuhan oh Tuhan orang ke megai menua kami orang ke nangi ke lurus nangi ke nuan Allah Taala kuasa pemetang nadai agi Tuhan laban kami besampi laban kami arap ke nuan Tuhan ti bendar Allah Taala Tuhan ti bekuasa ti ulih mutus ka kami Tuhan ari kuasa pemetang Allah Taala oh kami enggai dipegai kuasa perumpak kuasa pemetang Tuhan tang kami Tuhan udah diberi nengah penyaga pengibun ti ngintu kami Allah Taala ti megai menua kami enggau manah Tuhan ti meda masa depan anak-anak kami Tuhan oh ti meda jauh pemaju ba menua kami tu Allah Taala utai ti luar biasa Tuhan awak rencana asal nuan amat nyadi amat diterima kami Allah Taala nadai utai ulih muntan ke muntan ke rencana asal nya Allah Taala iya deka tetap nyadi Tuhan Tuhan nuan madah Allah Taala enti bisi dua tiga iku orang ti besampi ti arap ke nuan nuan ninga Allah Taala tu kami ke besampi Allah Taala kami besampi Tuhan nyadi ke wakil semua bansa-bansa kami ba menua kami Malaysia ba menua kami Sarawak ditu Tuhan kami tu besampi Allah Taala kami bersatu hati Tuhan Awak kena nyaup sampi kami Allah Taala. Awak kami Tuhan nyadi perengka nuan Allah Taala. Pegai menua kami anjung menua kami Allah Taala. Orang ti ngibun, ti ngintu, ti nyaga kami Allah Taala. Ti meda masa depan Allah Taala, ti meda kemajuan Allah Taala. Ti setanding enggau orang ba ari negara bukai Allah Taala. Oh Tuhan kami besampi Allah Taala. Awak ke mayuh agi bala kami tu Tuhan meda pemendar Tuhan. Buka mata kami ke ngundi tu meda pemendar Tuhan. Buka mata kami ke ngundi tu meda pemendar Tuhan. Awak kami milih orang ti nangi, orang ti ngasi ke nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus kami besampi Tuhan Jesus. Buka mata ati kami Tuhan. Buka mata kami meda pemendar Tuhan. Oh nengelamun semua kuasa pemetang Tuhan. Nengayan ke pemendar. Oh kami tu jari kami tu Allah Taala nyadi ke alat nuan Tuhan. Nur kami milih orang ti nangi ngasi ke nuan Allah Taala. Yes Tuhan Jesus, haleluya Tuhan. Oh Tuhan bara kerebak baru ke ngundi mega Allah Taala. Oh Tuhan awak ke sida Tuhan dijelak nuan mata meda pemendar. Ukai trending Tuhan. Oh ukai utai ti oh ti nyadi ke begau sida iya aja Allah Taala tang Tuhan. Awak ke sida mega Allah Taala bisi pandangan jauh Allah Taala. Sinangi lalu ngasi ke nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus ukai sekadar ikutan Tuhan. Ukai sekadar dibeli Allah Taala tang Tuhan. Laban kami Tuhan deka likun nibun nuan Allah Taala. Terima kasih Tuhan Jesus. Tuhan waktu nuan ninga sampi kami. Sampi orang kiara Allah Taala bisi kuasa. Nya semaya nuan Allah Taala. Nuan ada ngiga mayuh Tuhan. Tang nuan Tuhan ngiga orang ke bendar-bendar besampi ke nuan Tuhan Jesus. Thank you Tuhan. Thank you Lord. Kami percaya Tuhan. Rencana asalmu terjadi di benua kami Malaysia tu Tuhan. Berkat nuan dekat tercurah Tuhan. Oh masa depan baru Tuhan dekat terjadi Tuhan. Generasi baru Tuhan dekat terjadi luar biasa Tuhan. Tinggal si jenangi keluar. Orang dekat berjaku elok Tuhan. Menua Malaysia maju tegal sidak nyembah Tuhan Jesus Allah Ta'ala. Orang dekat berjaku Allah Ta'ala. Menua Sarawak Tuhan dekat meningkat Tuhan dekat maju Tuhan. Tegal sidak ti nyembah nuan Tuhan Jesus Allah Ta'ala ti kelala kami. Thank you Jesus. Haleluya Tuhan. Amin. Kami sujud di kakimu merendahkan merendahkan diri Bersatu dengan tangismu bagi kota. Pulihkanlah kota tercinta Sinari dengan terang kasihmu Dengar doa kami Ampunilah. Selamatkanlah pulihkanlah negeri tercinta Sinari dengan terang kasihmu Dengar doa kami Oh, Tuhan, ampunilah. atas semua utai, lalu Tuhan nya ti dikandarka kami. Tuhan ti megai semua kendali, megai semua utai, lalu semua ari atas semua Tuhan ti bekuasa. Tuhan, Nuan muka semua pintu ti badas ngagai menua Malaysia. Nuan muka muka pintu berekat ngagai menua Malaysia. Tuhan, kami nemu, Tuhan, Nuan balat rindu ke menua kami. Awakka menua kami tu nyadi menua ti dipegai, nyadi menua ti dilindung lalu dijaga ulih Nuan siku aja. Tuhan, kami amat-amat ngandarka Nuan. Kami amat-amat bepanggai ba Nuan. Laban kami rinduka menua kami. Kami rinduka menua Malaysia. Awakka menua Malaysia tu Tuhan nyadi menua ti penuh diberekat ulih Nuan. Sapa ti arapka Nuan? Sapa ti bepanggai belempai ba Nuan? Orang nya meh orang ti diberekatka Nuan. Lalu kami chukup pechaya Tuhan. Oh ya, kami pechaya. Kami ti bepanggai belempai ba Nuan Tuhan. Kami pechaya menua kami Malaysia nyadi menua ti diberekatka Nuan. Tuhan, dalam semua utai ti deka nyadi, Indah beberapa hari ti deka datai tu, kami pechaya Tuhan bisi lalu udah ngembuan rencana, ngembuan perambu ba menua kami. Awak ke ukai ari ati kami, tang awak ke peneka Tuhan nyadi. Awak ke nama utai ti udah direnchanaka Tuhan, awak ke nya nitihka peneka Tuhan. Laban kami nemu Tuhan ngaga utai ti badas. Tuhan, oh, deka muka utai ti badas ngagai menua kami. Indah nama-nama utai ti deka uh, ditempuh kami. Indah ba pilihan raya besai tu, kami serah ngagai Nuan. Tuhan, terima kasih. Kami enda irau, kami enda nangi laban Tuhan ti bisi ba menua kami. Tuhan nya ti bekuasa atas semua utai. Awakka ngamatka leka jaku Nuan. Nuan nyadika kota benteng ngagai setiap menua kami, setiap sukut ba menua kami tu. Menua kami tu, oh, menua ti diberekat Nuan. Tuhan, terima kasih. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Awak ke pemanah Nuan terus diau ba menua kami. Tuhan, awak ke nadai penyarut nyadi. Nadai utai ti enda badas nyadi ba menua kami. Awak ke nadai ati ti oh bingking Nadai ati ti oh deka ngenyaika pangan diri. Indah dalam apa chara pun lebuh pengawa tu deka nyadi, kami deka meda pemujur jari Tuhan ti ngambi bagi, jari Tuhan ti bekuasa. Oh semua kuasa-kuasa ti enda ditemu kami, baik kuasa udara, kuasa pemetang, kuasa-kuasa tu awakka nya oh udah dianchurka ulih darah Jesus. Awakka semua pejalai pengawa pilihan raya ba menua kami bejalai enggau mujur, bejalai enggau adil sesama. Oh nya meh utai ti dikinginka kami. Awakka menua kami nuju ngagai penerobosan, oh keadilan terjadi ba menua kami Tuhan. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan laban kami nemu oh diatu meh sejarah baru terjadi. Oh ya indah oh orang ti ulih milih oh ba maya diatu. Tuhan tu meh maya iya kami pechaya nuan ngangkatka generasi baru ba menua kami. Oh orang ti oh biak Tuhan. Oh indah orang ti biak nya Tuhan mega. Orang nya deka dikena nuan ngaga penerobosan baru terjadi ba menua Malaysia tu Tuhan Jesus. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke menua kami ti udah meri mandat ngagai bala anak-anak ti baru tu Tuhan Jesus. Laban kami pechaya oh generasi penerus tu deka ngemai menua Malaysia tu nuju. ngagai utai ti badas ti udah ditaga ke Nuan. O menua kami deka nyadi menua ti nangi ngasi ke Nuan, Tuhan. Tuhan nya meh kerinduan kami, nya meh pengaus, o ati kami. Kami deka meda menua kami tu nyadi menua Malaysia ti baru, menua ti penuh enggau perubahan, Tuhan. O ya, ya Tuhan, ba menua Malaysia. Ya, penerobosan, penerobosan terjadi. Ya, berengkah ari PRU 15 tu Tuhan Jesus. Kami deka meda kuasa Tuhan, mulia Tuhan terus dikenatai ke ba menua kami. Oh, menua kami terus nyadi menua ti diberekat ke Nuan. Terima kasih Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Indah kami terus besampi awak ke Tuhan ba maya orang ti oh ngundi nya Tuhan beri ari ti badas. Oh nuan kontrol semua oh utai ti nyadi cuaca ti badas Tuhan. Indah nadai bisi bencana alam nyadi. Awak ke setiap iku orang ti nurun, setiap iku orang ti datai oh ngagai tempat sida iya ngundi, sida iya datai enggau likun Tuhan Jesus. Oh terima kasih Tuhan. Lindung jaga setiap iku orang. Indah oh menua ti oh ti bisi potensi deka banjir mega kami besampi awak ke ba maya nya Tuhan nuan ti megai semua utai nuan nagang semua utai nya nyadi Tuhan oh awak ke nadai utai ti oh enda ditemu kami utai ti luar kendali kami Tuhan utai nya deka nyadi tang Tuhan ti ngambi bagi atas semua utai Tuhan ti ngambi bagi atas semua alam tu. Tuhan mega deka ngemujurka ba sehari nya Tuhan deka nyadi hari ti badas iya Tuhan Jesus. Orang datai enggau bebas Tuhan ngagai setiap pusat endur sida iya ngundi Tuhan. Terima kasih Apai lindung setiap iku orang. Jaga setiap iku orang ti datai ngundi maya nya Tuhan. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Awakka setiap iku kami ti megai tanggungjawap nyadi orang ti milih Tuhan, Nuan engkah ke dalam ati kami, iya nya Roh Kudus Nuan, nitihka peneka Nuan. Awakka mata ati kami udah meda, udah merening ngagai peneka Nuan ti udah ditagaka Nuan ba menua Malaysia tu, Tuhan Jesus. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Kami enggai ngelepaska nama utai ti udah lalu, tang awakka berekat Nuan diatu terus nyadi ba menua kami. Terima kasih Apai, terima kasih. Mulia basa agi Nuan. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus, dalam nama Jesus. Amen. Kami ucapkan berkat atas Malaysia Biar kemuliaan Tuhan akan nyata Kami ucapkan berkat atas Malaysia Biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini Kamu berdiri dan membawa doa kami kepadamu Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Syukur Tuhan Syukur untuk setiap Rencanamu rencanamu Dan rancanganmu yang mulia Dalam satu tubuh kami bersatu Menjadi duta kerajaanmu. Ku ucapkan. ucapkan berkat atas Malaysia. Biar kemuliaan Tuhan adanya. Kami ucapkan, ucapkan berkat atas Malaysia. Oh, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa, bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh. Oh, oh, oh. Bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu, sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan, hanya namamu Tuhan, hanya namamu Tuhan ditinggi, hanya namamu, hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh Malaysia. Yes, Lord. Hanya hanya namamu Tuhan ditinggikan, hanya namamu, Yes, Lord. hanya namamu Tuhan ditinggikan, hanya namamu Yesus, hanya namamu Tuhan ditinggikan di Hallelujah. seluruh Malaysia. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Ya, hallelujah. Kami istihad. Oh, kami istiharkan Tuhan merintah benua Malaysia. Nama Yesus ditinggikan. Nama Yesus diagungkan. Oh, kemuliaannya memenuhi bumi Malaysia. Terima kasih Tuhan. Kemenangan besar terjadi seluruh bangsa Malaysia. Kami rindu ke menua kami. Kami sayau ke menua kami. Nyalai Tuhan besampi penerobosan yang terbesar terjadi di menua Malaysia. Lalu kami menikmati berkat Tuhan di berlimpah-limpah dicurahkan ngagai penduduk kami. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Terima kasih apa? Mulai kami, Tuhan berkat kami. Kami belelak oleh pengering ti baru, oleh pengeregas tubuh ti baru. Jesus pengaga tidak dari Tuhan. Pengelikun tidak dari Tuhan. Pemenang tidak dari Tuhan dempu kami. Terima kasih apa? Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi so nyebut. Amen. Teman jadi besai ya Tuhan. Terima kasih Tuhan dan beri kita pemenang. Kita tahu gempuru sampai kita. Selamat ngundi. Haleluya.